Республикӑри чылай ял-хулара ача сачӗсем ҫителӗксӗр пулни ашшӗ-амӑшне пӑшӑрхантарать. Ку ыйтӑва татса парас тӗллевпе регионта нумай ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, кӑҫал Шупашкар хулинче ҫеҫ 9 ача сачӗ тума пултарнӑ. Ҫӗрпӳ хулинче те ҫак ыйту часах татӑлма пултарать. Унта халӗ 240 вырӑнлӑ ача сачӗ хӑпартаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хулинче те ача сачӗ ҫитмест хальлӗхе. Черетре 500-е яхӑн шӑпӑрлан. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кунта ҫӗнӗ ача сачӗ ҫӗклеме пуҫланӑ. Вӑл 240 вырӑнлӑ пулӗ. 206 миллион та 500 пин пӑхса хӑварнӑ ҫак садике тумашкӑн. Унсӑр пуҫне 7 миллион та 500 пин тенкӗ мебель тата ытти япаласене илмешкӗн пӑхса хӑварнӑ. Ӗҫсене Ҫӗрпӳри ПМК 8 пӗрлешӳ пурнӑҫлать. Икӗ сменӑпа 89 яхӑн ҫын вӑй хурать кунта. Пин ку садике июньте пачӗ те вӑл. Декабрьте уйӑхӗнче уже хута кӗртмелле пулать. Икӗ лифт пулать кунта. Пӗр грузовой, тепре пассажирский. Бассейн пулать пӗчӗк ачасем валли. Вот. Ҫӗрпӳ хулинче пӗрремӗш садик кун пекки бассейнпа. Ӗҫченсем плана пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫурта тул енчен туса пӗтернипе пӗрех. Чӳречесем лартаҫҫӗ. Шалта штукатурка ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Шыв, канализаци пӑрӑхӗсене йӗркелеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫурта ӑшӑ пама палӑртаҫҫӗ. Ку ӗҫе нумай енчен ҫӑмӑллатӗ. Штукатур-маляр пулса ӗҫлетӗп. Пирӗн бригадӑра 15 ҫын ӗҫлет. Ҫак садикре пӗрремӗш этаж штукатурить туса пӗтеретпӗр. Второй этажа хӑпаратпӑр. Ача сачӗ паянхи кун ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерӗ. Вӑл кунта ҫӳрекен шӑпӑрлансене пур енчен те аталанма май парӗ. Ҫавӑнпах ашшӗ-амӑшӗ ҫурт хута каясса чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Пирӗн ҫемьере хушӑну пулать, ҫавӑнпа эпир питӗ савӑнатпӑр. Ҫӗрпӳ хулинче ача сачӗ уҫӑласса, ҫак ача садӗнче бассейн пулать. Ҫак тӑрринчен Ҫӗрпӳ хулинче пӗчӗк ачасем валли бассейн пулман. Ӗҫ йӗрки тӑрӑх ача садне раштав уйӑхӗнче туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Апла пулсан ачасем ҫӗнӗ ҫула пысӑк та савӑнӑҫлӑ парнепе кӗтсе илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Валерий Зюков.